Kembali lagi dengan gua Vino Alvarez. Kali ini gua akan mengunboxing dan mereview cara menggunakan tangga aluminium merek Talu tipe Carena. Sebelum saya masuk ke unboxing, saya akan memberikan sedikit masukan tentang hal-hal yang tidak boleh dilakukan saat menggunakan tangga. Di setiap tangga yang di luar sana ada di pasaran, biasanya ada tanda peringatan atau larangan hal-hal yang tidak boleh dilakukan saat menggunakan tangga. Itu guys. Biasanya guys, larangan itu berupa stiker yang bertuliskan bahasa luar negeri atau bahasa Poland guys. Belum paham, udah yang paham itu. Bentuk stikernya begini nih guys. Di atasnya ada nama Talu. Nah, di bawahnya ada tulisan danger, yaitu berbahaya guys. Untuk merek Talu ini, selain dengan kata-kata, juga dilengkapi dengan gambar guys. Nih, contohnya nih, yang warna kuning guys. Di sini dijelaskan tidak boleh membawa barang melebihi kapasitas beban tangga itu sendiri guys. Nggak boleh guys, nggak boleh tinggi bebannya guys. Yang kedua, tidak boleh membawa barang mengganggu ketidakseimbangan si penaik tangga guys. Ngerinya nih guys, nanti mengakibatkan kecelakaan. Nanti dulu guys. Untuk unboxing dan mereview tangga ini, saya kedatangan bintang tamu yang paling ganteng guys. Oke guys, kita geroin aja guys. Ruli Evan Malan. Buset, apa kabar bro? Asli jabat semua bro. Sekarang gini bro, makanya bro, ini keunggulan tangga ini Carena merek Talu tipe Carena gimana bro? Menurut lu bro? Kita serangin dulu ya. Iya, silakan bro. Ini ada banyak kelebihan dari tangga Carena ini ya. Oke guys, sebelum kita terangin, kita buka dulu ya tangga kita. Oke guys, kita jelaskan ini yang pertama kelebihan dari tangga ini. Yang pertama dari tiangnya bisa dilihat dari ketebalannya itu juga lebih tebal dari merek-merek yang lain, dan juga bentuknya di sini oval. Dia ada sekatnya lagi di dalam, jadi dia lebih kuat. Oke guys, untuk yang selanjutnya sini ada injakan dan dia dipasang pakai baut. Kalau yang merek-merek lain di luar sana mungkin dia pakai paku repet, kalau kita di sini pakai baut. Baut itu lebih besar dan sangat kuat dan aman. Kuat dan aman guys. Selanjutnya, yang mana pakai bahan ini? Ini ada bracket. Bracket ini pakai besi, jadi buat sekali ada dipasang pakai apa sih? Screw, jadi dia sangat kuat lah, aman. Tapi sama nggak bang? Sama yang di luar sana? Oh beda dong. Ini lebih besar nih nggak bang? Nah kalau yang kita lebih besar, kalau yang lain agak lebih kecil kan. Berarti yang di luar sana lebih kecil ya? Kalau di sini lebih lebar dan kuat. Yang di luar lebih sama guys. Orang guys, aduh. Terus, sekarang pemasangannya guys. Sebelum kita pasang, alat yang diperlukan yang ada di rumah kalian itu cuma dua guys. Apa tuh bang? Kita ada tang sama kunci pas 13. Tang dan kunci pas 13 guys. Ini aja guys. Kalau ini nggak ada, beli guys. Ayo. Mari guys. Sebelum kita pasang, kita buka dulu baut dan mur yang ada di atas kepalanya guys. Sebelum dipasang, kalian samakan guys. Ada lubang yang di sampingnya ini, kalian samakan dengan kupingnya guys. Setelah sama, Lalu masukkan baut. lalu masukkan baut
13 pas, kalian bisa lebih kencang dan lebih kuat. Putar aja guys, sampai dia mantap ke bautnya. Nah, kalau sudah dipasang dua-duanya guys, didirikan. Nah, simpel sekali, sudah bisa langsung dipakai. Ini cara pakainya, pertama kita sangkutin dulu yang siku breaker bagian atasnya dulu. Setelah berdiri di sini guys, masukkan dari kita kaca ini, siku yang ini ke palu-palu yang sudah disediakan. Ini pasti guys, sampai dia berbunyi. Bawahnya juga ya guys. Guys, satu lagi nih ya, ada lagi kelebihan dari tangga ini, dia dilengkapi sama plat kunci. Ini gunanya plat ini mengunci pada saat siku dimasukkan ke link, jadi dia mengunci, nggak bisa lepas. Saat dinaikin jadi nggak lepas tangganya. Oh berarti kalau ada plat ini kan, itu akan menjadi kokoh dan kuat kan? Sangat aman bro, tembus. Beda sama tangga di luar sana. Kalau yang di luar sana gimana bro? Casing dia nggak ada casing. Beda ya? Beda. Ya, unggulan untuk yang selanjutnya guys, dia dilengkapi dengan sepatu karet, jadi sangat aman, anti slip. Sepatu karetnya cukup besar, jadi dia tiang masuk ke sini. Lalu dipasang pakai rivet, jadi sangat aman. Saat dipakai di tempat yang licin pun dia bakal kepleset. Oh jadi begitu bro. Ini berarti tangga sangat kuat atau sangat kuat untuk digunakan? Ini tangga sangat bagus tuh, aman sekali, jadi dia gak bakal kepleset saat dipakai. Biarpun tempatnya licin, karena sepertinya dibuat dari karet. Oh bisa beli bro di toko terdekat. Tadi guys, masih ada kelebihan dari tangga ini. Dan pijakan atasnya dia lebar, jadi sangat nyaman buat dipijak. Seharusnya menjadi juga sih, karena sangat tinggi. Tapi ini beda sama tangga-tangga yang luar sana, biasanya dia bentuknya kecil kalau yang lain. Kalau ini lebar, jadi bisa buat terus naruh benda kerja di sini juga bisa. Oke bro, sekarang kita coba naikin tangga ini, kita buktikan kekuatan tangga ini. Tapi sebelumnya saya mau panggil kru-kru dulu. Nah kru. Oke guys, tangga ini sangat kuat dan kokoh dari tahu. Oke guys, di awal tadi gue udah bilang tangga ini memiliki dua fungsi. Nah ini fungsi yang pertama, dan yang kedua gimana bang? Fungsi yang kedua? Fungsi yang kedua, tangga ini bisa dibikin lurus bro. Lurus. Ini caranya. Pertama kita lepas dulu sisi panjangnya, nanti terus masukin ke tangganya. Lalu sebagainya juga. Tinggal lu ditarik aja tangganya, dipanjangin. Lalu masukin sikunya ke masalah yang udah. Ini dalam bentuk panjang untuk fungsi yang kedua dari tangga ini. Tapi hati-hati cara pemakaiannya, jangan sampai terbalik. Kalau begini dia
dia sampai terbalik guys. Cara pakainya dia cocok ini menghadap ke tembok. Dan benar begini bos. Oke, satu lagi guys yang perlu diperhatikan, jarak antara tembok dan kaki tangga ini kurang lebih 80 cm guys. Jangan terlalu jauh. Kalau dia terlalu jauh, dia akan tidak ada kekuatan dari tangga ini, bisa berbahaya. Mau jangan sampai terjadi. Jadi dia jarak dari tembok sama kaki tangga itu sekitar kurang lebih 80 cm. Oke guys, sekarang kita coba tangga ini kuat nggak kalah saya. Oke bro, bisa dilihat dari sekarang terbukti kekuatan tangga ini dilihat sama bro. Dan bisa dilihat kaki dari tangga ini yang sepatu karet sangat berguna sekali. Jadi nggak licin, nggak slip. Bro. Terbukti bro. Oke guys, sekarang sudah terbukti tangga Karena Tipe ini bisa dua fungsi guys. Sekarang kita lipat untuk penyimpanan tangga tersebut. Ciao. Untuk penyimpanan tangga tipe Karena ini guys cukup sederhana, tidak memakan ruangan banyak. Sangat simpel bro, sangat simpel banget. Dibandingkan sama yang lain di luar sana gimana bang? Jauh. Tangga ini sangat berkualitas dan aman sekali kalau digunakan. Aman dan nyaman guys. Ingat bacanya ada di sini taruh. Jangan lupa taruh. Oke guys, tangga taruh merek taruh ini bukan hanya memiliki tipe Karena guys. Di sini ada PLN, ada multifungsi, ada Beta, ada Serena, ada Camry, ada Karena, ada PG2, ada PG1 dan Abra. Tangga ini sangat recommended bang. Banyak sekali tipenya. Jadi saat menggunakan kita, apa yang kita perlukan sangat gampang di sini. Sesuai kebutuhan kita bisa dipilih. Ada berbagai tipe di sini guys. Dari kami Duo Taruh. Jangan lupa like, subscribe, and comment yang bijak guys. Dan jangan lupa juga memberi penghargaan pancurnya agar kita dapat bisa mengembangkan video-video tentang tangga tersebut guys. Jangan lupa juga guys, klik loncengnya biar ada pemberitahuan saat kita ada video baru lagi. Nah itu dia. Oke guys, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Mohon maaf atas bila ada salah kata. Gua Mila Bares. Dan gue Evan Suli. Sampai jumpa di video selanjutnya. Halo guys, jumpa lagi dengan gua Bilal Faris. Kali ini gua akan mencoba tangga ukuran 3 meter guys. Tangga ini cukup kuat dan kokoh. Ayo. Sekarang kita akan coba tangga yang 6 meter ini cukup 2 orang guys. Dan perlu diperhatikan jarak antara tembok ini sama tangga harus 80 cm guys. Let's go. Oke guys, sekian video dari gua dan perlu diperhatikan lagi guys. Cukup 2 orang dan yang satu di bawah, yang satu lagi di atas guys, untuk menjaga keseimbangan yang ada di bawahnya. Gua Bilal Faris.